Nā, tētahi atu o ngā kōrero, ā, kāore e pai ki ahau, nē, i te mea ko hau te papa i, i ia bloody hōtaka. Mister Mātāwai, e nui ngā mea e kōrero ana mō ngā reo outcomes, anei tētahi hōtaka e whakaatu ana i ngā reo outcomes, otirā i ngā pai me ngā kino, ā, o ngā hōtaka ko hori atu nei. Nau mai te hapa te ingoa o tēnei wāhanga. Te, te kuia nei. Tākuta. Te tākuta nei. Karekau ana hapa. Um, nō reira... Nō reira he ika tiakarete, he aha rānei ka riro mai i te hapa kori. Kia ora. He hongi. High five. High five. Nā, um, kei te kōrero pōti tātou e hoa. Um, ko te hapa tuatahi uh, i puta i a, i a koe? Nā, nā koe. I think i a koe. I a koe. Nā te mea i te wā i kite, i puta i a koe te kōrero, i mōhio ai, oh, dang. Nā, wa hoi no, kia, kia kōrero i te... I tangi te pere i tō mārenga. Kia kōrero mō te, kia kōrero ki te hapa nei, ko tēnei mea. Kei te pōti koe mō wai, nē? Ko te whakatikahanga a te tākuta nei a Ānaha Hīni e mea ana kei te pōti koe i a wai, ki a wai tō pōti. Ka riro i a wai tō pōti. Āe, ko tērā anō. Āe, me tērā anō hoki. Āe, nā, ko te whakautu ki tērā, well. Pēhea te, ka pōti koe mā wai? I te mea he mahi te pōti. He aha tāna i kī ai? Well, ko tāna. Taku whakapae kai te tika tērā. Nē? Well, we'll find out next week. um, um, ko tana whakautu, um, ko te mea, kei te raru tātou i te for i tēnei rerenga, pū, te pūrari for nei. Right. Uh, karekau noa iho i, i roto i te rerenga Māori, he rere mahi noa iho. Yeah. He pai ki au te kariro i a wai tō pōti. Ai. Mm, ka riro. Ka riro i a koe, kia riro i a wai tō pōti. Nā, mea tuarua tēnei. He unfair tēnei whakataetae. Nāku tēnei. Ka au ki te kōrero. Kōrero kupu. Pākehā. Ka kōrero Pākehā. Nā, he kupu hou. He kupu hou tēnei e te whānau. Hei tāna, he maki huhunu tēnei whakataetae. Mōhio koe ki tērā kupu? Kāore. Ai, tauhou ki au. Kua, kua rongo au i tēnei kupu i tētahi o ngā waiata a Leon. Oh, kāre kore. I bet. Ai, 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 koira, koira. Na, he aha ki a koe, bro, te kupu Engari Māori kua mō te marama unfair. ināianei. Ah, tinihanga. Oh. Tinihanga. Ai, ai, tinihanga. Ai, ai. Kāore e tika. Hea, hea. Hea, hea. Ai, erangi maki huhunu. Whakataetae. Kia ora, Oh, kia te, ora, tēnei kia ora. kupu hou, kia ora. Uh, mea, mea e rua anō e toe ana. Māua ko taku hoa pūmau a Ku, a Q, kei reira. Nā, i tuhua, tohu ahau i a ia e noho ana i reira. Oh, ai. Hei ko tāna, māua ko taku hoa pūmau a Q, kei korā. Ai. Konā, korā, oh. Konei, konā, Korā. korā. Ah, koia. Hea te hē o te... Hei, te reo Māori, Pono. 101. Tawhiti ake. Hea te hē o, o te reira, kei reira. Mehemea kua taku mōhio, uh, kia kōrerotia tērā, Kei korā Q, ara, kei reira. Me, me oti i a koe te whakahua i te wāhi Ko te e pai ai. destination. Ah, Koira nō taku reira. mōhiotanga, ana, ka Nō reira, whakatikahia mēnā te i, anaha. mēnā i kī ahau, kite koutou te tēpura, taku hoa pūmau a Q, kei reira. Kao. Me āta whakahua, me āta whakahua i te wāhi. Yeah, e, a, ko taku moe anō, kāre a reira e kitea. Koirā anō hoki Ai, te ko te, tikanga o well, ko te tērā. kōrero a Ānaha e Ai. kīia ana, me kōrero te wāhi i mua, ā, Ai. e mua e whai hua Koirā. ai tō whakahua i te kupu reira. Ana, e kī ana ia, as forementioned. Okay, okay. Nā, anei te hapa bro, a, a Kereama. Ai, ai. Tana hapa tuarua, actually. Ai. Ai, nā te mea nā, e pōti koe mō wai. Nē. Um, I don't know. Um, ko ngā wawata a kui mā, a koro mā. Nē, nā, ko te mea tika he ō tērā. Ō kui, ō koro. Engari i hē i au i mua, engari āe tika, ō, ō whakaaro, āu kupu. Āe, āe, āe. I a kōrua e kōrero ana, kōrua ko tō pāpā, nē? Mōhio ana au, um, noho tahi koe ki tō pāpā, kohi mātauranga pēnei, nē? Wānanga ki, ki ō mātua. Ka kōrero koutou i ēnei momo o and o, nē, ēnei mea katoa, he mea whakarongo noa iho nei ki āna kōrero, koirā te tauira. Ā, i hoa te koro ki taku pāpā mō ngā reo, he kaha nōna ki te whakatikatiki i au. So, ehara ko. Aku ringaringa, ko ōku ringaringa, ko tōku tinana. Ka ā, pai tērā, kāore au i haere ki te kura Māori. Rua tau noa iho ahau i te kura Māori, te toenga o aku mahi kura kei te kura Pākehā. Kāre au i te tino mōhio ki ngā ture. Engari ki te tū ki te marae, mua i te marae, ā, māmā noa iho te reo, te reo te reo, te reo tūtara me te reo tikitiki. Gee, e rongo ana, e, e rongonui ana koe. Um, kaua nahe nei mō te āhua, uh, mō te momo o ngā kōrero e puta ana i a koe, erangi mō te āhua o te reo. Ana, e kōrero ana mō te mita, ne? Te tangi o te reo. Uh, te tangi o te reo, tō twang, ne? Pēhea tō, um, tō pupuri, na, he hapa tērā, he te mea karetai te pupuri. Hoi anō, pēhea tō, tō mau ki ērā, tērā tū kōrero, tērā tū tangi i roto i tō anō whānau? Āe rānei kei te kōrero koutou mō tērā āhua? Ā, haere koe ki Te Aupōuri, ka tō Te Aupōuri, he hanga, he rite te, tā rātou reo. Engari, ina rongo koe i tētahi, a te mita, te mita, tō, tō mita, tō, ka rongo koe i ngā mea o Ngāpuhi, ā, ki te rongo koe i tētahi tangata e kōrero Māori ana, ka mōhio koe i ako ia i a wai, nē. He, tō, ā, Ropata, tō whanaunga, ka nōna ki te twang. Āe. Ā, ahau. Engari he momo tērā i te mea i hoki ia ki te kāinga noho ai. Pērā anō hoki ahau. Hoki au ki te kāinga, ānō nei he kōrere wai Ngāpuhi e rīringi mai ana, nē, mea rawa ake. Oh, let's go! I pērā hoki ahau, nē, i ngā tau. Nā, nō reira, āe, hoki anō. Ā, ka whakarongo au ki ngā kōrero a, a te kaumātua Piri Mōkena, ngā ripene, ā, nā, ka mau ahau i ngā kōrero pērā, me tā rā te mita e puta ai. Ohorere au i aku haerenga ki Te Tai Tokerau i te tini o ngā kaumātua, well, me te, me tō tātou reanga, he tino Māori nei te tangi o te reo. E mimiti ana, G. Ne? You know, a, a, kua roa au ngaro ana e renge hoki ana au, e mimiti mārika ana. I ngā, i ngā wā i au e, e, i reira i ngā um, early 2000s e noho ana i reira, mid 2000s, Chi, taea koe te panga i tētahi kōhatu ka, ka tuki ki te mātenga o tētahi kaumātua tupu i roto i te reo Māori, nē? Erangi āianei, māku i, au, i aku hokinga, e mimiti ana. Well, yeah, yeah, I suppose kai te hoki au ki Waitangi, i Ai, reira ko ngā e hoki ana kaikōrero ki ngā- katoa kai Reira reira, nē. katoa, e hui ai. Engari he rahi, he rahi tonu, nē? Yeah, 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 yeah. E kore koe e rongo i tērā taumata o te reo i ngā hui katoa o konei. Tika. He rua, Tokorima pea rātou. Me pērā rawa te, te Māori o te tangi o te reo. Nō reira, mihi ana. G, e mihi ana ki i tō māia um, kia, kia haere pēnei mai, kia wānanga tahi tātou. Mihi ana ki te māia o te Māori nei, taraiwa i te hiku o te ika rā anō, kia, kia haere mai ki konei, ki te wānanga. Um, e, e, E mōhio ana au, G, he nui ngā, ngā kōrero, ngā mea ka whiua reretia ki a koe, ki, ki tō whānau erangi e kitea ana au i, i, i āu mahi, e kitea ana mātou, ā, i te, i tō ūpakaru, ūpoko pakaru kia, kia, kia eke te kauae o te Māori ki runga, bro, e mihi ana. I uiui ahau i a Willie Te Aho i tēnei wiki, ka mea atu ki a ia, He aha ō whakaaro ki ngā kōrero a Matua Shane mō Ngāti Oneone? Ka kī mai ia, I taua ata, I tukua mai e ia he 10 miriona tāra ki tōku iwi. Ka tae ia ki te taunga rererangi, ka puta i a ia ērā kōrero. Kei te mahi porotiki noa iho a koroua. Ka nui tō mātou mihi ki a ia i ngā hua kua takohatia mai e ia ki te iwi. Engari, e koa ai ana kaipōti, me puta i a ia wēnei momo kōrero. Āe, e tino mihi ana. Ā, tēnā tātou, i ēnei mahi nei. Kia ora. Āe, kōrero mutunga au e te tuahine. Kia kaha rā koe, karawhiua, ā, kōkiritia ngā kaupapa hei oranga mō te iwi. Tēnā tātou, hei te wiki e tū mai nei! Āe. Nau mai ngā take o te wā. Kōrero au, bro. Mihia i ahau i runga i aku mahi, kaua i runga i aku kōrero. Koira, koira. No, mihi ahau i runga i aku kōrero. Kaua aku mahi. E te whānau, don't forget, like, comment, even if you disagree with us. Something for the people. Chur.